A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa min abwabihil azimah al-hasadu wal hirsu. Famahma kanal abdu harisan ala kulli syai'in a'mahu hirsuhu wa asammahu. Idh qala sallallahu alaihi wasallama, hubbuka lisyai'i yu'mi wa yusimmu. Rawahu Abu Dauda min hadisi Abi Darda. Wa nurul basirati huwallazi ya'rifu madakhila syaitan. Fa idza ghatahul hasadu wal hirsu lam yubsir. Fa hina idzin yajidu syaitanu fursatan fayuhassinu wa yuzayyinu indal harisi kullama yusiluhu ila syahwatih, wa in kana munkaran au fahishan, lakinnahu muwafiqun lima tashtahihi nafsuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sebahagian daripada pintu-pintunya syaitan yang besar itu dengki dan loba. Ilikot, yaitu peugah tentang pintu-pintu syaitan. Walaupun hana geupeugah habéh, ya, tapi geupeugah mantong sebahagian nyang rayeuk-rayeuk jih. Yang pertama, yaitu ka lheueh peugah ghadab. Inoe tentang hasud dan peue kheun dengki dan loba. Dengki nyan pintoe syaitan nyang paleng rayeuk, meunan cit loba. Loba terhadap dunia. Makna dengki, bahasa Aceh meu'en. Meu'en dikeue gob. Ya. Nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia dengki, bahasa Arab kheun hasad. Maksud jih yaitu reuncana beugadôh nikmat bak gob. Galak geutanyoe keupada gadôh nikmat nyang na bak ureuëng laén, nyan dengki. Nyoe galak geutanyoe keupada nikmat lagée nyang na bak gob, nyan geukheun deungon ghibthah. Lagée nikmat nyang na bak gob, meunan galak geutanyoe, nyan ghibthah. Nyoe tanyoe reuncana nikmat nyang na bak gob beugadôh. Keu geutanyoe pih jeuet, keu ureuëng laén pih jeuet. Ha. Nyan, famahma kanal abdu harisan, maka kapan-kapan adalah hamba itu yang loba di atas tiap-tiap sesuatu, niscaya dipeubuta ia Loba dipeubuta akan dianya hamba oleh lobanya. Wa asammahu, dan dipeuklo ianya loba akan dianya hamba. Kapan-kapan hamba nyan loba terhadap sesuatu, ingin jih terhadap sesuatu secara mesti. Ya. Meunyoe taingin terhadap sesuatu takait deungon jroh, nyan hana geukheun deungon loba. Nyan watée ka loba nyan, nyan ureuëng akan buta. Ipeubuta lé loba. Ipeubuta dan ipeuklo. Até ipeubuta, makna jih ipeubuta até, han deuh lé nyang beutôi. Meunan cit klo. Klo até teuh, makna jih han item deungoe lé atra nyang beutôi. Nyang ka ipet mata, ikab igoe. Ya. Ka atra watée ka ingin terhadap sesuatu, ka loba jih terhadap sesuatu tanpa dikaitkan gét dan hana gét nyan, hana itafwid pada Allah Subhanahu wa Taala, nyan bak watée nyan ureuëng buta terhadap kebenaran dan tuli terhadap kebenaran. Mau watée ka klo, nyan hana peureulée teupeue lé gét ngon hana gét. Dak na ureuëng peugah nyan bék, nyan brok, nyan hana deuh tadeungoe lé. Ya, hana deuh takalon lé bahwa nyan gét atau hana gét. Nyang ipeureulée lé syaitan, yaitu digiring geutanyoe keupada atra nyang hana gét. Ya, maka salah satu pintoe jih yaitu dengki dan loba. Karena bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbuka li syai' yu'mi wa yusimmu." Bermula cinta kamu bagi sesuatu itu dipeubuta ianya cinta dan dipeuklo ianya cinta. Cinta terhadap sesuatu nyan menyebabkan seseorang itu buta dan tuli. Peue nyang tapeuleumah nyang kon. Tapeuleumah laén bék nyan, buta keu laén nyan nyang na deuh. Ya? Ya, tapeugah peue laén, klo, han deuh deungoe. Nyang deuh nyang keuh atra nyang dicinta nyan. Nyan hadis. Meriwayat akan nyan hadis oleh Abu Daud daripada hadis Abu Darda. Wa nurul basirati huwalladzi ya'rifu madakhilasy syaitan. Dan bermula nur basirah, cahaya mata hati, dianya itu alladzi yang dimakrifah ianya, alladzi yu'arrifu, alladzi yang ditakrif ianya alladzi akan madakhilasy syaitan. Nur basirah. Ya, basirah. Ya, dikheun lé tanyoe mata até. Ya, nur basirah yaitu nur bagi mata até. Nur basirah adalah sesuatu yang mentakrifkan kepada kita tempat-tempat masuk syaitan. Ipeuturi bak geutanyoe madakhil syaitan. Ipeuturi pintoe-pintoe syaitan. Nyan nyang tukang peuturi nyan adalah mata hati. Ulil absar. Ureuëng nyang na nur basirah geukheun deungon ulil absar. Fa idza ghatahul hasadu wal hirsu lam yubsir. Maka apabila ditutup akan dianya nur basirah oleh dengki dan oleh loba, lam yubsir, niscaya tidak melihat ianya nur basirah. Watée nur basirah nyan ka itôb lé dengki dan loba, maka han deuh sapeue lé. Makna han deuh sapeue lé peue? Han deuh sapeue nyang gét-gét. Fahinaidhin yajidu syaitanu fursatan, maka ketika itu memperdapat oleh syaitan akan kekosongan. Ya, nyang watée ka itôb mata até bunoe lé dengki, mata até nyan ka hana lé meulihat, nyan bak watée nyan ka ireumpok, ya, peuluang oleh syaitan. Fayuhassinu, maka ditahsin, ipeulagak ianya syaitan. Wa yuzayyinu, dan menghias ianya syaitan, indal haris, di sisi ureuëng nyang loba, kullama, akan tiap-tiap barang, yusiluhu, yang dipeusampoe ianya ma akan nyang seseorang kepada keinginannya seseorang. Ya, watée ka ireumpok nyan kosong lé syaitan, ireumpok peuluang, nyan tugaih syaitan yaitu tahsin dan tazyin. Ya, memperbagus dan menghiasi segala sesuatu, ya, yang bisa menyampaikan kepada syahwat, kepada keinginan. Ya. Nyang keujeuet ka meujanjan na teukeulai tanyoe, ék sampai. Ha, teukeulai ureuëng. Ha. Kop dari uri nang nyan, ék sampai ngon apa nyan meubalot. Ha, baik kan? Ha, meunan sibalek jih, kop dari bang nyan, ék sampai ngon mawa nyan meubalot. Ha, pakon meubalot? Karena ka ibalot. Ha, juleng nyang kon juleng macam ju itha. Tugaih syaitan nyan keu penghubung nyang teulangke. Ya, ijak keunoe ipeugah nyoe, ijak keudeh ipeugah jih. Ya. Sehingga, ya, sampai ureuëng kepada buet mungkar. Wa in kana mungkaran wa fahisyan, sekalipun ada ianya ma itu mungkar dan keji. Lakinnahu muwafiqun lima tasytahihi nafsuhu. Tetapi nya seseorang, nah, tetapi nya mungkar itu muafakat ia bagi barang yang dirindu akan dia barang oleh nafsu. Nah, atra ka muafakat ngon nafsu. Ya. Yang tujuan jih peue bunoe? Keinginan beutrok. Ya, meunan si hai-hai nyang laén. Tanyoe hawa teuh keu Honda. Ya, nyan jalan-jalan untuk mendapatkan Honda nyan itahsin nyan, ditahsin dan ditazyin, ya, lé syaitan. Hawa teuh Honda, Honda, minat Honda, meunoe-meunoe cara meupeue Honda, meunoe, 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 meunoe. Ya, sithon meunoe-meunoe, 2 thon teuk ka meudeh-meudeh, nyan thon keulhèe ka beureh ju. Ka beurangkat idéh. Ya. Ka tatinggalkan atra nyang beutôi, tapeubuet atra nyang hana beutôi. Pakon? Karena tahsin, ya, dan tazyin, ya, oleh syaitan. Gimana? Hawa geutanyoe lagèe gob, ya keu riptah. Nikmat nyang na bak gob nyan hawa beuna bak geutanyoe, bak gob beugeusot. Ya. Hana galak keu gadôh bak gob. Nyan ureueng nyang dengki asai ka gadôh bak gob. Ya, ho ijak, ijak keudeh. Pokok jih bak ureueng nyan bèk na lé na. Ya. Teuntèe teuka iwèh bak ureueng laén, meunoe lom bak ureueng laén, beugadôh lom. Nyan, nyan buet 24 jeuem, mana peue laén. Ya. Ureueng nyang paleng teusiksa keu ureueng dengki. Ureueng paleng teusiksa udép ureueng dengki. I donya inoe teusiksa ngon kaleng-kaleng gob, uroe akhirat teungoh siksa ngon apui. Susah sabe-sabe. Hana piôh-piôh susah. Kiban? Meunyoe ghibtah. Ghibtah hana desya. Hawa geutanyoe lagèe na bak gob. Hana teularang. Akan teutapi, hana meusti atra nyan keu gèt. Meunyoe membawaki kepada galak sesuatu yang hana manfaat kepada akhirat, hana gèt cit. Secara hukum dasar jih, ya, hana peue-peue. Nikmat nyang na bak gob, hawa beuna bak geutanyoe. Nyan hana peue-peue dasar jih. Cuma watèe terjadi nikmat nyan atau nikmat nyan hana menyebabkan kepada manfaat ke akhirat, nyan laén lom. Nyan ka kira fudul. Galak geutanyoe kepada fudul. Atau tamita sesuatu yang fudul. Meunyoe lagée dengki, nyan peue kheun tarak fi'il jazim. Mesti tinggai. Man meuseu lagée atra-atra nyang fudul, hana mesti tinggai. Geutuntut beutatinggai cit untuk mendapat, ya, kelebihan. Tanyoe nyang gét ka han geubi hawa atra nyang na bak gob. Tanyoe geubi hawa lagée na droe teuh. Lagée atra, lagée na droe teuh, lagée nyan beutahawa. Atra-atra nyang ka na nyang mantong tahawa, nyang gohlom-gohlom na bék tahawa. Sabab ti geutanyoe ta-eu atra nyang na bak gob. Ya. Umpama meu-eu han geubi eu. Ti ka ta-eu teuh, ka galak teuh, ka galak ka iduek lam até teuh, ka ipeungaruh até teuh untuk mencari, untuk menghasilkan. Cara menghasilkan. Na wadhifah, ya, na tugaih-tugaih geutanyoe nyang tinggai gara-gara atra nyan. Dia lagée meu-eu uroe nyoe. Kan gara-gara geujak-jak bak gob peu. Tena ureuëng meukawen beuna teumpat dang poto gob. Tanyoe ureuëng peugét pesta nyan harus tasediakan teumpat dang poto gob. Poto bot, ya, ikheun poto bot. Nah. Nyang kan bak geu-eu, ya. Nah. Bak geujak keudeh ho nan tiga bak mawa geumeukauri geu-eu treuk. Ha, bak geuhnyan na. Tiga peugét geuhnyan ka geupeuna geuhnyan. Nyan ureuëng laén meu-eu, meu-eu, meu-eu ju. Puoh ho. Nyang ka atra-atra hana jeuet, hana jeuet keubuet, atra hana faedah. Ndeh nyoe dok hawa ku nyoe ti pesta bak droe beuna pat dang poto gob. Ya, ndeh. Nyang ka atra hana faedah atra hawa nyan. Na tinggai péng inan meupeuduek boh limpeng boh manok tu, ka tapeuhabéh. Ka tapeuhabéh keunan. Nyang hak droe jeuet tabloe manok peuduek boh limpeng treuk. Atau jeuet tabayeue utang bacut. Ka poto bot. Nyoe ureuëng jameun ka atra-atra geuh nyan kan ôn-ôn jih pucok jih geukoh jih. Pucok meuria. Macam péng peulami nyan, pucok meuria geukoh. Pucok meuria geukoh nyan siap geuwiet. Keunoe teukreh. Nyang geutipék nyan siap geuwiet keunoe teukreh. Nyang gak pöt bungong-bungong bit-bit nyan, geulhai nan padub kreh. Ka teuleusai. Tanyoe ureuëng ka pura-pura mandum. Nyan atra-atra hana faedah. Wa min abwabihil azimah asy-syab'u minat ta'am, dan sebahagian daripada pintu-pintunya syaitan yang besar itu kenyang daripada makan, daripada makanan. Wa in kana halalan safian la syubhata fih, sekalipun adanya makanan itu halal lagi yang bersih yang tidak ada syubhat padanya. Troe pintoe syaitan. Troe ngon peue? Troe ngon makanan nyang 100% jih haleue, pintoe syaitan. Meunyoe troe ngon kon makanan haleue, nyan ka leubeh. Teuma jih tanyoe ureuëng dayah nyang sit ka paih droe lagée nyan. Nge? Ka padub uroe ka hana kumagun. Pane? Ka nyan lagée nyan nyang paih. Padub uroe ka hana magun nyoe, tawoe lé tamita péng bacut. Nyang ka mita atra hana paih. Nyang paih lagée nyoe jih. Ya, beuleu deuk geutanyoe. Tateukeudi kon deuk, Makan nyan watée deuk. Teukeudi hana tatheun deuk. Nyan makan ni geutanyoe watée deuk. Pajoh makanan watée deuk. Dan makanan nyan hana meucéh bu. Ha, nyan ruti Unibis nyan meunyoe tajampu ngon ie teh, hana mupat iteubiet nyoe susu. Ha. Hana meucéh bu guri teh beungoh. Nggak? Hana meucéh bu guri jih, hana meucéh sapeue-sapeue deh. Nyan lhée krek Unibis boh lam ie teh. Saboh glah peunoh. Até tapajoh, leumak mabök. Dan dho pruet teuh. Ha. Jeuet keu makanan. Hana meucéh-meucéh bu. Ureuëng laén ka ruti pajoh. Enteuk lagée ureuëng Yaman. Kadang-kadang syeh-syeh Yaman até geujak keunoe kan geumé ruti droe geuh. Mé ruti nyang meulimpéng-limpéng, nyan geulheueh enteuk pajoh. Hana tamagun, hana teupeu-teupeu, hana peue kah, hana sibuk that. Ha, jadi, berarti keu makanan nyan hana meucéh bu. Asai yang menghasilkan kekuatan. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe han ék theun deuk, nyan sama deungon geutanyoe peue? Meunyoe bahasa jih kheun cengeng, lam agama geutanyoe geuyue peulé deuk ngon droe. Le faedah-faedah deuk nyan. Peugaleh ureuëng meuteuk keunong peunyakét, pané keunong. Ata geuyue lé agama, kiban mungken jeuet keu peunyakét. Mana ga ureuëng peunyakét gara geutheun deuk, sabab deuk geuh nyan kon ata geuyue lé agama. Titik. Meunyoe deuk nyang tapeubuet lé geutanyoe, tapeudeuk droe ateueh nama peurintah agama, hana mungken jeuet keu peunyakét. Hana mungken agama Allah Taala, Nabi nak peurintah geutanyoe deungon sesuatu nyang jeuet keu peunyakét. Nabi neugalak keu geutanyoe deungon sesuatu nyang jeuet keu peunyakét. Hana mungken. Karena ureuëng geura geutheun deuk nyang ka keunong lambông, sabab theun deuk geuh nyan, nyan keubeutulan. Kon kasdan. Kon geukasad geupeubuet atra agama yue. Nyan inan ya, bék salah-salah surah. Ha? Geu awak nyoe peugah sie kaméng tinggi darah. Meunyo hana geuteupeue sie kaméng hana tinggi. Meunyo geuteupeue sie kaméng, kuah hana jeuet pajoh, langsong tinggi. Meunyo hana geuteupeue, saboh drom jeuet pajoh. Man, pane nyan sie kaméng nyang jeuet keu sabab tinggi darah. Ya. Hana api meuteuk barosa piôh sie kaméng uroe nyoe geuteupeue. Ka keuh ék ju darah uroe nyoe meuteuk. Hana api. Ha. Nyan na ureuëng nyang teucerita-cerita agaknya tinggi darah. Itanyong lé ureuëng meukauri, "Tinggi darah, Teungku?" "Nyan baroe nyang Teungku pajoh, sie kaméng," geukheun. Hana peue. Inan tanda peue sakét, gara pikeran, gara geuteumike, lé geupajoh, kuah sie kaméng bacut, sang-sang ka seso lam tuboh. Ya, kan sang ka kreueh ka kudu. Kacok peutimon, kacok peutimon. Ya, bak geupike-pike nyan meuseutôk keudroe. Ya. Ya, Nabi galak neukeue sie kaméng, padahai mungken jeuet peunyakét. Nyan teuma lom nyang ka jeuet mitoh lam udeb geutanyoe, ie ujeuen, sakét ulée. Keunong ujeuen sakét ulée, gara-gara ureuëng sakét. Gara-gara ie ujeuen. Nyan ie ujeuen hana mungken. "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka," dan Kami turunkan daripada langit akan air yang diberkatkan. Air yang diberkati. Kiban beureukat meunyo teukeunong jeuet keu sakét. Kiban mungken sakét, sedangkan Allah Subhanahu wa Taala neupeugah nyan ie nyang beureukat. Nyang keujeuet keu, oh, na ureuëng meutoe-toe keu, nyang kareuna pikeran sakét. Nabi teuh ujeuen na nyang neubuka surban. Ya, neupinah surban, neutheun ie ujeuen. Para sahabat juga lagée nyan. Teuntée lé sahabat pakon Nabi neubuka surban, karena mangat beureukat, neutheun ie nyang beureukat. Na sahabat nyang peuteubiet barang rumoh ateueh ujeuen. Kon keusoe pih. Teubiet barang-barang rumoh nyang jeuet keunong ujeuen. Ha, tanyong pakon, supaya mendapat berkat. Keunong ie nyang berkat, ngat berkat teumpat. Nyan ingat, ya? Ya. Deuk nyan adalah tugas ureuëng mukmin. Deuk nyan pangkai paling rayeuk, abdal itu jadi abdal. Jadi hana geuyue troe keudeh. Meunyoe deuk nyan kareuna kasat, deuk nyan kareuna beutôi, nyan han keunong peunyakét. Fa inna syab'a yuqawwi syahawati wa syahwatu aslahatus syaitan. Fa inna syab'a yuqawwi, karena bahwa sungguh kenyang itu diperkuat ia akan keinginan-keinginan, dan bermula keinginan-keinginan itu senjata syaitan. Gara-gara geutanyoe troe, nyan keinginan kuat. Watée kana keinginan, nyan ka menjadi senjata syaitan. Ya, watée ka jeuet senjata syaitan, sama dengan geutanyoe jeuet keu korban syaitan. Ladôm ureuëng peugah, ureuëng ceumeucue gara deuk. Heh? Ya, meunyoe ka troe ka han lé ceumeucue. Takalon nyang jeuet pancuri ureuëng, awak troe-troe mandum. Ureuëng ceumeucue gara deuk. Nah, meunyoe ka troe, pruet ka troe, nyan ureuëng han lé ceumeucue. Maka daripada tapeugah agama ureuëng nyoe, gét tapike kiban cara beutroe ureuëng. Nyan ipeugah. Nyan bahasa Iblih. Nyang ceumeucue ureuëng nyoe, nyang rayeuk ceumeucue, mungken brat troe ureuëng, mungken brat rayeuk ceumeucue. Nyoe ureuëng ceumeucue gara deuk, ceumeucue wong plam gob na. Cue beureueh meudua ni. Cue kueh gob. Beu teuga kaméng cue. Awak nyang troe-troe pane duduk na ceumeucue. Nanggroe cue. Ya. Nanggroe cue. Ya, nyang troe. Ya, dong beutôi lom, beuet jaroe lom. Ya. Ya, weu-weu tai, pakai bajée kuneng nyang mandum bajée oranye. Kami ini adalah pencuri-pencuri. Ayo dah. Ka. Faqad rawa anna iblisa dhahara li Yahya. Nah, faqad ruwiya, maka sungguh diriwayatkan akan bahwa sungguh iblis itu lahirnya iblis bagi Yahya bin Zakaria alaihi wassalam. Ya, peue kheun na riwayat yang mengatakan bahwa iblis menampakkan diri kepada Yahya bin Zakaria alaihi wassalam. Fara'a alaihi ma'aliqu min kulli syai'. Maka melihat ianya iblis, maka melihat ianya Yahya di atasnya iblis akan gantungan-gantungan daripada tiap-tiap sesuatu. Ya, cukup jai manék-manék nyang ipakai lé iblis tu. Ya, meugantung-gantung, meugantung-gantung ju, rata dumpeue na. Faqala lahu, "Ya Iblis, ma hadhil ma'aliq?" Maka berkata Yahya baginya iblis, "Wahai iblis, ma hadhil ma'aliq? Apa ini gantungan-gantungan tu?" Nyoe peue atra dum nyoe nyang gantung-gantung bak kah nyan iblis peue dum nyan? Qala, "Hadhihi syahwatul lati asabtu biha ibna Adam." Berkatanya iblis, "Ini adalah keinginan-keinginan allati yang aku timpa dengannya keinginan akan ibni Adam, akan manusia." Nyoe syahwat nyoe, nyang meugantung-gantung bak lôn nyoe syahwat. Ya, jadi manusia nyan lôn buru awaknyan, lôn peumeusiba awaknyan nyoe keu ngon syahwat, keinginan-keinginan nyoe. Faqala, "Fahal li fiha min syai'?" Maka berkatanya Yahya, "Maka adakah bagiku padanya syahwat itu daripada sesuatu?" Tanyong lé Nabi Yahya, "Bak lôn na nyan? Ya, alat memburu nyan na bak lôn?" Faqala, "Rubbama syaba'ta." Berkata, "Ya Iblis, terkadang-kadang kenyanglah engkau. Fasaqqalnaka anis salati wa aniz zikri, maka kami beratkan akan engkau daripada sembahyang dan daripada zikir." Ya. Jan-jan na. Ya. Uroe nyan na sigoe troe na. Nyan ikheun lé Iblih. Teutroe ureueng nyan. Peubrat tuboh. Nah, peubrat tuboh, peubrat jiwa nyan. Sehingga brat bak seumayang, brat bak zikir. Qala, "Fahal ghairu dzalika?" Maka berkata ya Yahya, "Maka adakah itu selain demikian?" Laén bak troe nyan na. Qala la, laén hana lom. Nya, nyang kana keu nyan sagai. Qala lillahi alayya alla amla'a batni minat ta'am. Berkata ya Yahya, karena Allah lazim di ateueh lôn bahwa han lôn peupeunoh akan pruet lôn daripada makanan abadan seulama-lama. Meunyo hana laén, nyang na tok makanan. Ya, neumeusumpah keu Nabi Yahya. Ya. Karena Allah, ya, mulai uroe nyoe sampai beurangkajan, han lé lôn peupeunoh pruet deungon makanan. Faqala Iblis, maka berkatalah Iblis, "Walillahi alayya la ansaha musliman abadan." Dan bagi Allah lazim di ateueh lôn bahwa han lôn naseuhat akan ureueng Islam seulama-lama. Ya, Iblih pih meunyeusai lé peugah. Ya, Nabi Yahya lheueh teupeue nyan tok, maka neumeusumpah han lé neupeupeunoh pruet ngon makanan. Iblih pih cukôp teulah. Ya. Kok Nabi Yahya ka peugah-peugah laén lom, meusumpah di demi Allah nyang beurangkajan han naseuhat ureueng lé. Ya. Hai dia nyan Iblih peugah nyan atra bak Nabi Yahya nyan kon naseuhat. Nyang na bak droe troe sagai, laén hana. Sehingga Nabi Yahya menghindar daripada troe. Teulah lé peugah nyan. Wa yuqalu fi kasratil akli sittu khisalin, dan dikatakan orang pada banyak makan itu ada enam perkara yang mazmumatin, yang tercela, yang dicelakan. Bak le makanan nyan na nam boh peukara, nam boh efek nyang hana gét. Awwaluha ay yadhhaba khaufullahi min qalbih. Bermula awalnya itu bahwa hilanglah takut Allah Taala daripada hatinya. Ya, ureueng troe nyan gadôh rasa khauf terhadap Allah. Hana rasa takut nyan terhadap Allah. Ya, hana rasa takut nyan bahaya. Até geutanyoe hana item yö pada Allah Taala nyan bahaya. Kiban bahaya, nyang ureueng-ureueng hana seumayang nyan mandum hana yö keu Allah. Ureueng hana seumayang, ureueng peumada droe lam jahé kan? Nyan pakon? Karena hana yö keu Allah. Enggak kira that. Ya, syurga, neuraka, kalian jawab nyang pergi. Hai tahu, hana sendok lé kali. Oh mah. Baru kupi-kupi lé. Jadi bahaya. Ya, lam até ureueng mukmin gadôh khauf nyan bahaya. Wasani ay yadhhaba rahmatul khalqi min qalbih. Bermula yang kedua itu bahwa hilanglah kasih sayang makhluk pada hatinya. Ureueng nyang kayém troe nyan, ureueng le makanan, gadôh kasih sayang keu makhluk laén. Pakon gadôh kasih sayang, li'annahu yadhunnu annahum kulluhum syubba'un. Karenanya menyangka ia akan bahwa sungguh mereka itu makhluk, tiap-tiap makhluk itu orang-orang yang kenyang. Lagèe droe-droe pike ureueng laén troe cit. Jadi hana timoh rasa kasih sayang keu gob. Karena geuanggap ureueng laén lagèe gobnyan cit ceueng teuh. Wasalisu ay yaskila anit ta'at. Dan bermula yang ketiga, bahwa sungguhnya itu beratnya seseorang pada taat. Le makannya, ha, akan berat. Berat daripada peubuet taat. Geuhon tuboh. Kameuri kan? Ya. Dan watèe lheueh tabuka puasa, kameuri leumoh teuh. Leumoh tu, tutiek tu inan, eh. Nah, tergantung le pajoh, meunurot nyan leumoh. Le pajoh nyan le leumoh tu. Nyan dit pajoh, dit leumoh tu. Hana tapajoh makanan, lagèe biasa. Hana buka-buka puasa, bèk buka puasa sampai poh 10. Lagèe biasa. Perasaan badan geutanyoe lagèe biasa, hana patéh cit teh. Atau ci jieb ié mantong dua nyoe. Tiep buka puasa, jieb ié mantong dua nyoe. Kalon perasaan tuboh na beda lé, hana. Ban ka lheueh tapajoh bu, pulom takada. Ka keunan aju. Meulifék. Warabi'u annahu idza sami'a kalamal hikmah lam yajid lahu riqqah. Dan bermula yang keempat, bahwa sungguhnya hal wa syan itu apabila mendengarnya seseorang akan kalam hikmah, itu tidak memperdapat ia baginya kalam akan kelembutan. Riqqah, lipéh até. Memang ada riqqah lipéh até, ya. Jadi ureueng até kalon kalam hikmah nyan, han itamong lam até. Hana riqqah, hana lembut até geuh nyan. Sehingga haba-haba hikmah, ilmu, ya, han itamong. Wal khamisu annahu idza takallama bil mau'izah wal hikmah la yaqa' fi qulubin nas. Dan bermula yang kelima, bahwa sungguhnya hal wa syan itu apabila bertutur ia seseorang dengan pelajaran dan hikmah, niscaya tidak jatuh ia. Ya. Di dalam hati manusia. Niscaya tidak jatuh ianya mau'izah dan hikmah dalam hati manusia. Han mantap. Geutanyoe nyang troe até tapeugah naseuhat, nyan han meugeudok lam até ureueng deungoe. Han iteurimong lé até ureueng deungoe. Han mantap. Wasadisu an ayyahija fihil amrad. Dan bermula yang keenam itu bahwa bangkit padanya oleh penyakit-penyakit. Ya. Bermula yang keenam, itu bahwa bangkit padanya seseorang oleh penyakit-penyakit. Ayyahija fihil amrad. Jeuet keu peunyakét. Nyan nyang ka maklum. Jadi peunyakét nyan gara-gara makanan. Wa min abwabihi hubbut tazayyuni minal asasi wasiyab wad dari allati yaskunuha. Dan sebahagian daripada pintu-pintunya syaitan itu cinta tazayyun, menghias. Minal asasi wasiyab, daripada pakaian, dan pakaian. Wad dar, dan rumah, allati, yang mendiami ia seseorang akan dianya rumah. Ya. Galak kepada tazayyun, berhias. Baik pakaian, ya, maupun tempat rumoh. Fa inna syaitana idza ra'a dzalika ghaliban ala qalbil insan badha fihi wa farkha. Maka sesungguhnya syaitan apabila melihatnya syaitan akan demikian, hal keadaan demikian nyan itu yang kuat di hati manusia, niscaya bertelur ianya syaitan di dalamnya hati, wa farkha, dan menetes ia. Ya, jadi syaitan nyan teuikalon lam até manusia bunoe kuat kepada tazayyun, kuat kepada menghias-hias, nyan itoh boh lam até. Ya, sampai céh na. Itoh boh syaitan, sampai céh aneuk syaitan lam até. Fala yazalu yad'uhu awalan, maka senantiasa tidak hilang-hilang, ianya syaitan itu yang menyerunya syaitan akan dia seseorang pada kali yang pertama ila imaratid dar, kepada membangun rumah, wa tazyini suqufiha, dan menghias lotengnya rumah, wa haitaniha, dan pagarnya rumah, Wa tausi'i abyaniha, dan memperluas bangunannya rumah. Wa kasrati marafiqiha, dan banyak mareunnya rumah. Oh, marafiq. Jadi, watée ka lagée nyan, sabe-sabe syaitan nyan diseru untuk imarah dar, maupun bangun rumoh. Ya. Asai ka bék ujeuen. Ya, telepon kan. Ya, meunyoe na kuasa, tapeugah rumoh bacut. Nah. Dum na peugah rumoh. Hai, asai bék lé lagée nyoe, lagée nyoe, watée ujeuen pih tasé-sé. Ha, laén ubong seng lah. Ya. Ka na ubong seng. Tirudo. Ai peugah su'um. Ya, nyoe meunyoe rumoh beureukeun. Ubong dak tireh-tireh, tapi hana su'um di taéh. Nyoe ka tapakée seng, nyoe hana loteng. Su'um ka pakée loteng. Ha, nyoe ubong nyan ka beuwarna-warna. Ha, beugét-gét. Wa haitaniha, lheueh nyan pageue. Ya, lheueh na rumoh hana pageue, nyan pih hana cocok. Ya, lagée rumoh Abu Nawas. Ya, hana pageue pih. Ka peugét pageue. Nyang teupeugét pageue nyan ka lam model lom. Bunoe asai ka pageue telepon. Watée dudoe watée ka keuneuk peugét, ka eu gamba kiban model pageue. Bak taméh igob putra na iboh. Di ateueh taméh nyan putra iboh. Ya. Ka peugét nyan. Gét meu-eu ureuëng pageue stainless phon. Ya, meukilat na eu pike lé ureuëng meukilat. Mandum peugét pageue stainless. Teudoe pah hana gét pageue stainless nyan. Agée-agée sot. Putéh meunan sabe, gét tapakée beusoe laén jeuet taubah-ubah cét. Ya. Jadi hana piôh-piôh bak ubah-ubah nyan. Wa tausi'i abniyatiha, dan peuluwah, ya, bina-binanya rumoh. Kama. Ya. Kama nyang beuluwah-luwah. Wa kasrati marafiqiha, dan, ya, banyak, ha? Ha, perlengkapan meunyoe Indonesia, meunyoe Aceh, ka reuen-mareuen. Dan banyak perlengkapan. Ya. Beulengkap. Onderdil lam rumoh nyan beulengkap. Trok bak bungong pura-pura, kayée pura-pura, beuna lam rumoh. Urat pura-pura. Takurau teuntèe. Ya, nyang kayée biet-biet han. Kayée pura-pura jih. Nyang kayée pura-pura. Trok titai teungoh sibak, ha. Bèk pike padub kah, ha. Kayée pura-pura. Trok titai teungoh, ha. Urat pura-pura. Kadang lewat nyoe teuh peuteun-peuteun miet na ipeugah urat pura-pura. Pakon han ijak ju keunan, icok urat biet-biet, ipalét ju uroe nyan siat. Ha. Ipalét-palét ju siat uroe nyan. Kan jeuet. Putra tanya kok putra nyan, urat. Atra lauteun. Kiban cit. Man soe gèt atra nyang pura-pura ngon asli. Kan gèt asli. Cocok uroe teuk ka lhèe tapinah ju. Atau tamita laén lom. Nyan iwoe dalam marafiq. Ya. Wa yad'uhu saniyan ila tazayyun bi siyab al-fakhirah. Dan diseru nyang syaitan pada kali yang kedua nyang phon-phon that bunoe. Ya, yang kedua kepada berhias dengan pakaian yang megah. Ya, fakhirah. Han cocok lé ngon rumoh tu. Rumoh ka leungkap, pageue ka leungkap, di dalam rumoh ka bèrèh. Meunyoe bajèe nyang hana sesuai ngon rumoh, hana cocok. Tiep kali rumoh, rumoh ureueng kaya, bajèe, bajèe ureueng jak u blang, hana cocok. Nyoe mesti tamita bajèe nyang fakhirah, bajèe nyang lagak, nyang tiep tajak lam kawan meuri meuklèh. Wad dawabil farihah, dan kendaraan yang larinya cepat. Lé nyang picin keulan ke? Guda bagaih plu. Ngat cocok ngon rumoh, peuseutôt keudeh. Nya. Gaya ureueng teuh buat rumoh, ka mandum buat gerasi. Moto hana garasi peugah tadi. Dudoe karena garasi mita moto. Nah. Nanti dah buka garasi dudoe, kan tinggai péng bacut treuk. Nyoe tengok hana moto nyang na Honda, Honda pih nyan na gak jeuet teuh. Teuh pikir-pikir moto si hana. Garasi nyan mantong peugah teuh kana mantong teungoh péh seng-seng peuduek. Hemat lom bacut treuk. Tapi peugah di persiapan. Nyoe kheun lé ureuëng wawasan tinggi. Teuh ciri ureuëng tinggi wawasan, na garasi moto walau hana moto. Nyan ka tinggi berarti. Panyang pike ukeue. Nyan, antinoe gobnyan panyang. Pura? Hah? Cantik. Ha, dawabil farihah, kendaraan yang cantik. Ya. Yang cocok. Wa yastaskhiruhu fiha tula umurih. Dai tuntut, ya, membangga-bangga, dai tuntut tunduk ianya syaitan akan dianya hamba di dalamnya rumah. Tula umurihi, sepanjang umurnya hamba. Padanya hôi woe fiha. Padanya tiap-tiap yuk. Wa yastaskhiruhu, dai tuntut tunduk ianya syaitan akan dianya hamba di dalamnya tiap-tiap tula umurihi, sepanjang umurnya. Jadi sabe-sabe nyang geutanyoe diusaha lé syaitan beuteusungkur di hadapan jih. Tanyoe beutundok sabe peue nyang ipeugah lé jih. Ya, hana piôh-piôh. Ya, tirdon teuk na nyang peureulée phok. Gantoe cét, na nyang peureulée teuphok. Ya, jadi hana piôh-piôh. Wa idza auqa'ahu fi dzalika faqad istaghna ay ya'uda ilaihi saniyatan. Wa idza auqa'ahu fi dzalik, dan apabila telah ipeujatuhnya syaitan akannya hamba di dalam demikian tiap-tiap, maka sungguh terkaya ia syaitan akan bahwa kembali ia syaitan kepadanya hamba saniyatan pada kali yang kedua. Nyan watée ka lheueh itiek geutanyoe lé syaitan dalam tazayun bunoe. Nyan ka jeuet istirahat syaitan. Hana payah jak gisa lé kali keudua. Ka mada nyan berarti atra droe keudroe ju nyan. Ya, droe keudroe ju meu'en ju. Bagi ureuëng meu'en ban aneuk guli nyan. Tiga tagai peutah pun. Tua peutah pun. Lé nyang keunong labang jih peutah keunoe, keunong labang nyoe peutah keunoe, keunong labang nyoe peutah keunoe. Nyan apa lé duek meutai tengok kalian keudroe. Nyan lagée nyoe cerita. Watée kali peujatuh ureuëng di dalam tazayun, ya, nyan syaitan nyan hana peureulée lé kembali kali keudua. Ya, tinggai pantô-pantô mantong. Pakon, fa inna ba'da ma dzalika yajurruhu ilal ba'di. Karena bahwa sungguh sebahagian demikian itu itarik ia akan sebahagian akan dianya hamba kepada yang lain. Ihue keudroe ju. Ya. Lagée ureuëng usaha phon untuk meusulet. Nyan untuk meusulet kali keudua nyan hana payah roh syaitan lé. Nyan ka jeuet keudroe ju. Ya. Meunan di keulhée keupeuet selanjutnya nyan. Untuk beutheun-beutheun sulet phon. Meunyoe ka berhasil tipu, nyan di-eu, meu-eu kepada ho laén tu. Paléng kureueng saboh bandeng jih 10. Nyan cit takalon keudroe tanyoe pukon. Ya. Ya, tapeugah nyoe, nyoe tapeurasa, peurasa keudroe nyoe pukon. Ureuëng bajée tuha silop, tuha silop, peue kheun bajée tuha, ija krong atau luweue tuha, silop tuha, kupiah tuha. Nyan biasa kan? Biasa mantong. Santeup mandum. Tika geubloe bajée barô, barô tinggai. Hana cocok bajée nyoe ngon luweue. Ka beuluweue barô lah. Bajée barô, luweue barô, silop. Ka bicah-bicah. Ka, hana paih, hana cocok ngon silop. Tasilop lom. Nah. Dudoe jaroe ka kosong. Bajée ka barô jiem hana. Ka, jiem lom. Nah, jadi yajurruhu, peue kheun ba'dun ila ba'din. Ihua lé sebahagian perkara nyan kepada perkara-perkara yang lain. Maka syaitan bunoe istighna ay ya'uda ilaihi saniyan. Hana payah gisa lé kali kedua. Fala yazalu yu'addihi min syai'in ila syai'in mislih ila ay yusaqa ilaihi ajaluh al mahtumi. Ajaluhul mahtumi. Maka senantiasa ianya seseorang itu yang ditunai. Fala yazalu yu'addihi min syai'in ila syai'in mislih. Maka senantiasa ianya hamba itu yang ditunai ianya hamba akan dianya tazayun bunoe daripada syik kepada syik yang lain misalnya syik, hingga bahwa dihalaukan kepadanya akan ajalnya yang diwajibkan. Nyan sabe-sabe ureuëng nyan po, ya, menunaikan, ya, ba'at bunoe kepada ba'at yang lain. Ya, habéh nyoe saboh beuna untuk yang kedua lom, habéh yang kedua nyan beuna keinginan yang keulhée lom, habéh nyan na lom laén. Sampai ajai. Fayamutu wa huwa fi sabili syaitan wattiba'il hawa nafsi. Maka matinya seseorang padahal dia seseorang itu pada jalan syaitan dan peuseutôt hawa yang geubangsakan kepada nafsu. Geudum trok ajai, pat maté teuh pada jalan syaitan. Artinya kita sedang berada di jalan syaitan dan sedang berada dalam keadaan ikut hawa nafsu. Wa yughsya alaihi min dzalika su'ul aqibah bil kufri, dan ditakutkan di atasnya seseorang daripada demikian oleh brok akibat dengan sebab kufur. Na kekhawatiran ureuëng nyang maté dalam suasana meunan kepada su'ul khatimah. Maté hana seulamat iman. Naudzubillah. Naudzubillah minhu, geutanyoe meulindong deungon Allah daripadanya. Wa hadza musyahadul an fi aksarin nas. Dan bermula ini tazayun minal asas wasiat hingga akhirnya itu yang dilihatkan sekarang fi aksarin nas, pada kebanyakan manusia. Nyang kenyataan. Jadi dalam, ya, peue kheun takasur. Ya. Meubangga-bangga. Wa min abwabihil azimah, dan sebahagian daripada pintu-pintunya syaitan yang besar, at-tama' finnas, loba pada manusia. Fa idza ghalabat tam'u 'alal qalbi lam yazalis syaitanu yuhabbibu ilaihi tasannu'a wat tazayyuna liman tama'a fi malih au jahih bi anwa'in minar riya' wat talbisi hatta yasiral matmu'u fihi ka'annahu ma'buduhu. Fala yazalu yatafakkaru fi hilatit tawaddudi wat tahabbubi ilaih. Sebahagian daripada pintu syaitan loba pada manusia. Meunyoe hirsun bunoe loba kepada dunia. Meunyoe tamak, Loba geutanyoe keu manusia. Fa idza ghalaba tama, maka apabila kuatlah loba di atas hati, niscaya senantiasalah syaitan itu yang dipecinta ianya syaitan kepadanya seseorang akan tasannu, merekayasa, ya, wat tazayyun, dan berhias bagi siman yang ditamak ianya seseorang pada hartanya siman, au jahihi, atau pengaruhnya siman, bi anwa'in minar riya, dengan bermacam-macam daripada riya dan talbis. Sehingga jadilah si matmu' bih, ka'annahu, itu seolah-olahnya si matmu' bih itu ma'budah. Nah, sehingga jadilah alladzi yang dilobakan padanya itu seolah-olahnya alladzi yang dilobakan itu yang disembahkannya. Loba geutanyoe keu manusia. Bulu geutanyoe peue loba ingin mendapatkan perhatian bak manusia. Tamak jih pat duek, na tamak kepada harta gob, na tamak kepada pengaruh gob. Jah, pengaruh atau power ureuëng laén. Nyan watée ka meunan, watée lam até geutanyoe ka tamak kepada harta gob, tamak kepada jasa gob, nyan syaitan ipeugalak bak geutanyoe untuk tasannu. Tasannu nyan peugét-peugét, rekayasa. Merekayasa pembicaraan, merekayasa sikap, merekayasa pakaian, dumpeue. Tapeugét-peugét supaya apa? Ureuëng nyang geutanyoe tamak nyan beuterpengaruh jih. Óh lheueh nyan tazayyun, meuhias-hias. Ya. Haba teuh nyang ka lagak, ya, beuleumbot, beumeusieh, insya Allah. Ya. Kok jih kon atra asli. Ya, tasannu dan tazayyun nyan menampakkan kepalsuan kepada orang yang diharapkan hartanya atau jasanya. Rekayasa, kon atra asli, kon kejadian asli. Geu ureuëng tu peureulée pengaruh-pengaruh gob. Nyan keu ureuëng nyang geupeureulée nyan tu geu antara bawahan ngon atasan. Nyang kon atra rekayasa tu. Ikeue geuh nyan hai tiep peugah haba sapeue. Ikeue mai dumpeue tiep peugah. Ikeue bos, sapeue hai tiep peugah. Ikeue mai dumpeue jih. Maka tai peugah-peugah. Meuteue jih pendiam, han jeuet peugah haba sapeue, hormat. Lusa pensiun, ikeue gitu meunan. Nyan karena mengharap, jih ureuëng jih, ureuëng nyan pakon meunan. Karena mengharap jah. Nah, nyang bungéh geuh nyan geukireuh, hareuta tajaweueb ikheun. Nyang keujeuet beda. Maté mak bupati ngon maté bupati nyan beda ureuëng jah. Beda lom maté mak teungku ngon maté teungku. Teuntèe lagèe pat beda bupati ngon teungku. Jaweueb, beda jih adalah maté bupati leubeh dit ureuëng jak ketimbang daripada maté ma bupati. Maté teungku leubeh jai ureuëng jak ketimbang daripada maté ma teungku. Ci eu nyoe kot. Nah? Até maté ma bupati pakon ramé ureuëng jak, yak peuleumah bak bupati. Nyang breueh imè keudroe. Ladôm ureuëng, "Ayu, ya, imè breueh keudroe." Ha, yue mè bak aneuk buah hai. Nah. Até puwoe breueh keu mak, i saboh umpang bak adoe ayu ba. Até ba breueh bak mak bupati meuninggai, seuôn keudroe. Ya, mengharap. Nyan tasanok ya ke. Até meuninggai bupati, buet jak lom tho. Nyang keujadi ureuëng jak. Cit meuninggai mak beureutéh ulôn jak. Ngai teupeu beuti lôn nyoe rombongan masyarakat geutanyoe upah beuti, oh, gét. Ya. Na mé rombongan lom. Ti meuti droe geuh. Peuet aja. Nyan inan. Nyan tasanok karena mengharap jah. Kiban? Tamita bahan nyang ideungoe lé ureuëng. Ya. Tamita bahan nyang ideungoe lé ureuëng. Bahan nyan nyoe bahan. Hai, makna jih peue nyoe iéleumé. Ha. Cara peugah taolah bahasa. Makna jih nyoe meuseu meunoe-meunoe jeuet tapeugah, nyoe ureuëng nyoe hana jiteuh deungoe. Hana jideungoe. Tapeugah treuk bahasa nyang gét ngon jideungoe. Meunyoe nyang jideungoe nyan iéleumé jeuet. Tapi nyang bèk meunoe, peue lé? Awak tanya, meunyoe tanya lam kota bacut, kan? Ha, ka peue lé? Nyan hana peureulèe. Ha. Nyoe meunyoe ureuëng carông-carông, ureuëng carông-carông deungoe nyoe. Hai carông-carông bangai. Meunyoe hana deungon bahasa nyang cocok ngon awaknyan, hai tem deungoe. Nyan hana peue-peue. Sabab nyoe geuyue khitab manusia nyan meunurot akai maséng-maséng. Tapeureutoh lam kawan awak anjeuet bahasa Aceh, tapeugah, "Hai, keu lôn bahasa Indonesia, bahasa Indonesia nyan kon bahasa droe ku. Bahasa ibu droe ku bahasa Aceh." Tapeureutoh bahasa Aceh, awaknyan agak na iteupeu. Ya, beutôi. Nyan hana peue-peue. Pertama, nyang tujuan jih nyoe ilmu. Yang kita sampaikan itu maksud itu ilmu atau kon? Ilmu. Mita cara mangat jideungoe nyan hana peue-peue. Asai bèk cara hareuem. Tamita bahasa nyang gét, mangat jideungoe. Até jideungoe na faedah. Peue faedah, sikureueng-kureueng jih ka pernah jideungoe. Beurangkat hantom jideungoe ata nyan. Kali nyoe ka pernah jideungoe nyang iéleumé nyan. Ka jeuet até kana até faedah bacut na. Daripada hantom jideungoe beurangkat. Ya. Nyan hana geukheun tasanok. Mencari hilah. Ya, supaya ilmu meuteue tersampaikan, ya, hana peue-peue. Hai meuadak lam kitab kan. Balaghah kheun. Peugah haba suai ngon ureuëng. Teuntang peugah haba tanyoe kudus. Ya. Peuté nek-nek deungoe. Tapeugah itu teori Aristoteles. Ya, beuntuk pulé droe nek X kali X, X kuadrat. Ya kan? Hai cah, ha. Ya? Ya. Ya, ha, ai buké panyang ini ureuëng jameun kan, geujak peuratoe ka ngon panyang jameun. Hana geuteupeue. Geucok panyang geuteuk ju, woe ju. Peudua panyang tu ulèe woe ju. Teuka pu kan woe keuneuk, hana lôn teupeue peue teuma ipeugah. Hana lôn teupeue bahasa ipeugah haba. Nyang na deuh lôn deungoe sikrek, X kali X, X kuadrat. Nyang geukheun peue keuh, nyang teulah awak nyoe peue kali keuh hana human interest. Hana tuai, hana tuai ureuëng ngon ka, haba ngon ureuëng hana cocok. Adak lam agama, bah nyoe yue kitab ureuëng maséng-maséng. Mujadalah ngon ureuëng nyang berilmu, mujadalah ngon ureuëng jih, kan? Ya. Ini maséng-maséng jih meurok ureuëng. Jadi nyan hana peue-peue kan. Meunteue na ureuëng peugah nyoe tameulucu, tapeugah lucu, takadang-kadang haba lucu supaya ngai deungoe ata nyang keubeh buet. Nyoe mata nyang keubeh buet nyan treuk na. Nyoe tameulucu-lucu ilée, takadang-kadang lucu supaya treuk mangat ideungoe iéleumé. Nyan atra nyang treuk nyan nyoe na iéleumé. Peue dari phon laju nyan atra nyan mandum. Nah. Oh, meusé tateukeudi nyoe, nyoe treuk na iéleumé, nyoe takadang-kadang lucu ilée, treuk mangat ideungoe iéleumé nyoe. Kadang-kadang lucu peukhém ureuëng nyan jeuet. Nah, teusengaja geutanyoe tamita-mita cara mangat ikhém ureuëng nyan jeuet. Meunyoe jeuet, berarti jeuet karena nyoe tujuan. Meunyoe nyoe han jeuet, ada nyoe tujuan han jeuet. Dar'ul mafasid aula min jalbil masalih. Menghindar daripada sesuatu yang fasid itu kan lebih baik daripada berusaha untuk mendapatkan masalih. Hana masalah bék keudeh, sai fasid bék tapeubuet. Ketimbang daripada tapeubuet fasid untuk mendapatkan masalah. Nyan maséng-maséng nyan. Ya, arti keputusan bak ureuëng maséng-maséng. Nyoe kira-kira nyoe, ya, peubuet, kira-kira keu bék peubuet. Jameun keunan ureuëng nyan sakai bah-bah na ideupu lé gob nyang ka hayeue. Dan bak geutanyoe pih nyan teuh. Kok jai basa istilah, kan? Kok jai basa istilah, that hayeue nyan. Droe kong sikrek tam teupeu. Iban hayeue. Até hana teupeu, hayeue rata. Atau ureuëng jih pih meunoe bék ka pike keu ureuëng bangai. Beurah aju sampai hana jiteupeue. Boleh keu lé memang carông-carông pun nyan, tapi bangai bacut. Kan nyang phon geutanyoe beurah. Ha. Inoe hana meudalem na. Ya? Ka. Jadi, tazayun dengan bermacam-macam nok rias dan talbis. Talbis, bahasa iblis. Talbis, zahir kalam itu benar, tetapi batinnya salah. Ya, nyan talbis, bahasa iblis. Talbis, peue kheun tapeugét seuluboh. Labbasa yulabbisu talbis, ya. Lagée peue kheun lagée teujadi talbis antara ié suci ngon ié suci, hana turi lé. Ha. Nyoe bahasa talbis peue, lahé haba beutôi, tapi batén jih salah. Lagée ureuëng peugah bunoe, nyan udeb ceumeucue gara deuk. Nyan ka troe peunaik ceumeucue lom. Ureuëng gampông ka anggok-anggok yue. Nyoe gepak nyang peugah. Hana teuingat nyang ceumeucue jih awak troe-troe. Ha, nyan teuntang teukalon haba beutôi. Ikheun lé Iblih, "Keupeue ka ibadat? Meunyoe kah ka meutuléh asoe syeuruga, dak hana ka ibadat ka asoe syeuruga cit." Ijak bak ureuëng maté peugah, "Maksiat kah hana peungaroh. Meunyoe kah ka meutuléh asoe neuraka, adak ka taat that, teutap neuraka. Meunyoe ka meutuléh kah asoe syeuruga, adak ka maksiat that, na cara keu keunoe tamong syeuruga." Nyan lahé haba ka beutôi, ya. Lahé haba beutôi, ya. Tapi dalam jih salah. Geutanyoe beribadat bukan untuk mendapatkan syurga, tapi untuk menampakkan ubudiyah kita kepada Allah Taala. Kita adalah seorang budak, kita adalah seorang hamba. Allah itu sebagai sayyid, majikan, ibarat majikan geutanyoe. Yang namanya hamba itu taat terhadap majikan. Nyan sagai. Ya. Oleh nyan tateukeudi tanyoe teungoh neupeutamong lam neuraka lé Allah Taala. Inoe lam udeb lam donya taat, neupeutamong lam neuraka teungoh uroe akhirat. Hana meunyeusal. Hana meunyeusal deh. Peurintah Allah tapeubuet, larangan Allah Taala tatinggalkan. Neupeutamong cit lam azeub nyan. Hana meunyeusal. Ketimbang daripada ureuëng tamong azeub gara maksiat. Karena aku seumayang, bro, hana ke. Ya, gara hana seumayang, rek keunoe lam neuraka, tandai hana seumayang hana. Nyan meunyeusal nyan peudeh that, ya. Ya, sakét that meunyeusal ureuëng. Apalagi janji Allah Subhanahu wa Taala, Syurga itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Nyan contoh bahasa talbis. Ôt na itazayun nyan, itasannu, hatta yasiral matmu'u fihi ka'annahu ma'budu. Sehingga jadilah orang yang dilobakan padanya itu seolah-olahnya orang itu sembahannya seseorang. Sehingga takalon hi ureuëng nyan sang-sang ka jeuet keu ma'bud. Ka iseumah ureuëng nyan. Si matmu' fih, ureuëng nyang diharap harta bunoe, ureuëng nyang diharap peungaroh bunoe, seolah-olah ka nyan jih Tuhan. Siap, Pak. Ya, siap, Bos. Ya, Bos. Siap. Siap, siap, siap. Hana meulanggé meulimong pih. Ayo teubiet siap. Ya. Antara siap ngon ya, dua pue. Siap. Nyem, jaroe keunoe. Ya, Pak. Siapa? Nya, ureuëng keunan awai. Hah? Awai beujeuet lagée nyan. Pakon hana ka beuet lé? Hawa ku beujeuet meunoe. Siapa? Ya, Pak. Ha. Siap, siap. Ya, ya. Ha. Dia nak salah cuk. Maaf, Pak. Khilaf, Pak. Ikeubah beuet-beuet, ipeuhabéh lampôh-lampôh, ipeuhabéh tanah blang, ipeuhabéh toko-toko, ngaji meunan. Nyan cita-cita peureulée rayeuk. Peue cita-cita kamoe lagi? Siapa? Até tapike sidroe teuh. Até tapike sidroe bit-bit bangai ureuëng meunan. Hah? Nah. Ikot keu meunan cita-cita beujeuet keu bos. Nyang kheun-kheun siap nyan beujeuet keu aneuk buah tanyoe. Bék tanyoe tukang kheun-kheun siap. Ka. Fala yazalu yatafakkaru fi hilati tawaddud wat tahabbub ilaihi. Maka senantiasa, nyang fala yazalu kan, nemiak kan bumbong kan? Fala yazalu, maka tidak hilang-hilang ianya seseorang itu yang berpikir ianya seseorang pada hilah, cinta dan cinta kepadanya, kasih sayang dan cinta kepadanya seseorang. Jadi sabe-sabe mita kiban cara nyan tawaddud, nah, ureuëng nyang jih bunoe nyan makhluk nyang ditamak harta lé jih, nyang ditamak nyan power lé jih nyan, kiban cara beucinta keu jih, beusayang keu jih. Nyang keu nyan usaha sabe. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.